thin chung chang video ka da nual to a tun tuma hianin sum le pai sen wak ngai lo wa thin en kol na thin ti sel na thin ti tox na ta po ti la chidian ka chu kan soi do na in kan fiat sa ta po kan soi mai thei amai ro chu kan fiat sa kan soi non hianin khang kha apoi mo ber ber ani ti I riang ku ama se bera chuan zu in tlem mo in lo ani zu hi thin tan tur ani min tur zu in reng chuanin athina khan tur kha athun reng ti na ni chuwangin kan in te mo in lo mo khan ami thin nat na thin thau bo te thin vu kan ti te atiang thin ro le thin chet na khang kha kan pum pel the do ni in na chok na e tam lu tu khianin are nuwa thin ati che theya chuwangin doctor te nan cho ani lo chuanin ami tul lova na chok na a eng po ri ro se na chok na rim ben thin na khoi do vek mai na chok na e chin to ki hre ta poi mo khop mai chuan balance diet hi a poi mo heng mui mer kan ti te hianin direct tak chuan thin chu ati che chuang lo a me ro chu indirect takin a khoi ve theya hei thil thau mom lu tuk te thil kan mom deep fried an tiang chi te le processed food kan en sa tu tuk hian mi thin thau bo te thlen theya chuan mi thau lu tuk na ta po ka a thlen the ni chuan junk food ti mai la sap tungin he te hi kan ei tlem ve anga ya kan ei tam lu tu chuan hei fast food kan tiang chi kong si thing pui dora an thil siam ang chi te thil thum snack ang chi te processed food ka tiang che khanin fatty liver ne thena chance kha ati sang zel ti hriat tur ani hianga chuanin thei te thlai te whole grains hebi maida aya atra yang vaimim in sa kan ei pon a thau mi lovin ati hlang ka tiang te kha ei tam jok tur ani chuanin kan ei le in te po hre se langai hemi liver detox di dam do ei rungot hi atok lova in thin ta na tha ele na chuanin thing fang ma te beetroot kan tiang chi te le apurun war tiang te heng te hi ei tamila kha ka thin ta na tha chuanin theile thayang chi te amai ro chu thil pakhat liver detox nan a tha pakhat rungot hi om chuang lova khami a balance diet rim khatiang taksatan thin ta na tha chu theile thara ding an ei kha kan thin hianin angei ber bokani ken ka chonin jing kara tuilum in te po a tha an ti ambai ro chu tui in rim hi taksatan hi tha rim thin ti faina thaber pakhat ani themi tui in tam rim hi chuan kan taksari na control that mi kan taksa ari lu tu ke mo mi kan dul vela thau chuang bang atam lu tu khian hei hianin zuin lawa po hemi non alcoholic fatty liver kan ti thin thau mo kan tiang te kha a thlen theya chuwangin kan taksari na control nan in soi zoi te khatiang achunga kan soi ele in isum te kha apoi mo ani chuan thil thum in ang chi hei cold drinks kan ti te hianin thum hi pai tam maya le soft drink kan ti te le theitui kan ti squash kan ti te apple juice po ni ro se orange juice po etianga buran dai chon chini hi pai tam veka energy drink te po heng te hianin kan thina tha khatiang kha an siam zela khatiang ai chonin tuisik thiang lim in make po kha kan sa ta chot sa zo kani in mani kan din hel chuanin in test wat te ka tha liver function test ti te hemi chan lewa lowa chau ngoi da te heng te po kan nei chuanin thin function test sila tha amero chu kha thin a thalawe te na phei chu ani vek chuang lova hemi dul lo vung te dul lo kia ta lu tuk te hemi mit lo eng te emo zun thum te mo kan nei tha lu tuk te kan ni zuin mi te mo kan ni te chuanin thin function test kha a tha ni chuan taksa hrisel tak de tu hianin thin hrisel hi apoi mo maya alan chu kan thin hianin daksa hin na tho hi anga maya apoi mo zol chu hemi kan taksa tanga tur pai chho hi ni
ele ba ka hian kan tak samamo protein a chiam chuaka emi kan chapai troi te hi apuya kan thina thatlo zong khang zong kha kan thin khanin na thok thei don lo ni chuan chuanin hrisel thatu chuan kan thin ni kan ven hi ma kan thin hi kan ti fai deuh reng kha apoi mo ani chuanin hei tun la ya che liver detox na dam do chumi khami online ate online lawa te kan mu thina nga hekte hi a thalo ve tangkai lo ve chu ka ti chuang lawa amai ro chu achunga kan soite khang kha poi mo zo kha achunga kan soite hatiang ti si lawa in sum si lawa in veng si lawa hatianga liver tonic mo liver detox mo hatiang kan eringot khan kan base ang result kha kan hudon lawani chuan chon tu na kan soite kha amal te chonin a eng ma kha fam kim lawa tuna kan soite kha sumle pai po seng vak lawa thin kan ti fai na thin kan ti hrisel theina ni ti i hriang u